Isano isano na ibere, isato kianda, ibere inye, gose enoti isano na ibere, isano na isato ibere, inye eyemo, inye isano na ibere, isano na ibere inye. Erio okore amaonchorerio ase enka yao rero. Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getembe Television, ekeonga ki'amamogusii. Inee! Noganie gokorerwa live streaming ase chipeji chia social media chia Getembe? Nobwate emesangererekano ya gisiasa, amatanga, chinyangi, chibirthday, emesangererekano ye chikanisa, baby shower, chianniversaries gose ekenyoro ki'enyuomo, enyangi gose ogokwa kw'oyomino, emeyega ao ao buna bono house warming parties, engagement parties egati y'ebinto ebinge. Bono Getembe Television Network nero egokwaya iga ase rigori ri'ogotugutera. Ninchwe omorekeri bw'egeema ase eyemo nabamanyi baito abwo bare nobomanyi bwa igoro. Nigo etibi yaito ebwate esignal ere enkong'u eyio egwekire abanto abange ase obonge. Ase amange, onye koganetie omorekerwe, nabo okorika eujumbe enge boigo goetera ase ensemo eria ya WhatsApp gose koyiaka esimi goetera ase enamba 0741499726. Kiokomboria omwana one kiriri kiane. Emarogoba ere engiya omwanchi omorigereria o Getembe TV nakwariganirie ase emesa y'amagana amaya chinsa ikomi ase ng'egenete buna nogendete kwegokia goetera emeroberio ekogochera ase embeo. Nakwariganirie erinde tonyare korigereria narari abeire kagwateka ime na isiko y'orogongo rwa Gusii amarieta ane Julie Kerubo oria okoenekia buna chibicha na eriogi nkogoikera chire ase enchera y'oboikeranu Nigo akorokwa Kevin boigo ase ensemo y'ebimanyererio nigo akorokwa Wilson Makori. Chingaki bono esukuru yaigoirwe ase ewiki ya kabere, nigo bono abarai aa baumeranire ase ensemo ya Nairobi na gokwanera omorai gose omosike Julius Ogamba igoro y'omofumo orio CBC na goteba buna nigo eserekari ye chisemi ebwenerete korosia esemi eyio gose ensemo eyio ya CBC erio abaorokigwa kwenyeigwa na korigereria chinchera baranyare gosoma na goikerania omoroberi oyio. Ngateba very clear twatebire nana ki amasomo aya CBC nabwate omochando na omochando oyo nomochando totararora abanto mbare serious koyosolve. For example twai lightly ase ase press yaito rero nana ki there is a lot of issues in terms of accessing education. This education eye it's coming more expensive ase abakenya. Why? Number one you can see even ebitabu they are changed even twice a year. Na ebitabu is very expensive why that this country is on a rush nki gekogera tware koboria nonye naye the minister of education ekiongozi why migosi why twarorire matiang'i bagokora egasi engiya twarorire abanto bakorokwa maraga wakifanya kazi mzuri aye mogusie ore nanaki gose ekeene kia amang'ana obongo boria bogotumeka ase amasomo nobwao leader. Magega y'amatemu gose amachibo amanene a KCSE y'omwaka oete koba kogosoka, nigo omosike Julius Ogamba abete kagoteba buna aborokigwa baria babete bakonyora egrade ketari gia C plus gose boigo bataisanegeti ne egrade keria banyorete nigo barenge gochia gokora amatemu gati gati y'omwaka gose omotienyi o saba. Bono nigo eserekari yarusirie riuko gose eserekari ye chisemi yasokirie riuko rigochia gokwanera muna bagochia gokora amatemo omotienyi oyio osaba, boigo muna bagochia korigereria baria babwate oborema ao muna baria bwe amaiso na emeuko. Eserekari y'ekaunti ya Nyamira bono nigo yaborigwe korosi enyagitari ya Nyabogoye eyio egotoka ase ebunge gose eward ya Rigoma magega y'abamenyi b'ensemo eyio korera ogotanyora obobwenia chingaki baganeti obobwenia obwo. Nigo bagoteba abamenyi b'ensemo eyio bono nigo batumireire enyagitari eyio muna ase bagopimera echae. Nkoigwa ng'a enyagitari nere iga iga. Lakini yaani igo okorora ng'a nturukana rosana gati more. Bono nachire iga iga, yaikeranire ng'a ekero nyagetari yagachetwe eyagacheretwe abanto bang'enterwe ororo, tari ng'a abanto bache korwarigwa ororo. Abanto ba ekenyoro eke igo babwate obokong'u, obokong'u obonene. Inche igo nare korwa riomanga mumbu, goetera rero omonto omo omo abagambi baito babeka ebarasa iga iga, abanto baitirwe iga iga babere, bono eywo ekororekana ng'a naende bagoitwa ase enyagitari ere. Enyagitari eyusu yabekeretwe ororo ngento ki? Etokoboria abagambi baito batotebie ng'aki nonya noyo oroo bono, gatigeretwe buna bakonya koererania amagoko. Ere nki akorire ekero aigwete ng'a bionsi bi mbigendererete enyagitari getagwe. Whereby Nyaribo nachete agasoa ororo korwa ritang'ani yarenge mpaka the late Nyagarama, bono twamanyire goikera ekero nyagitari eye yaagachetwe tokarora buya sana ekiagera tware kogenda ase atambe totaikonyora obokonyi bwa okorwarigwa, ekero nyagitari yaito yaagachwa tokarema ng'a nintwe bono twanyorire ntokonyeke. Yaonchokire korwa ogokonyeka, nyagitari eywo korwa yabegetwe, abanyagitari barorekanete rimo rioka buna abaminto bateba, they have never mbana kororekana naende nonye ndimo. Here we are tochandegete tobwate abagotu ase chinyomba, twabeire tokorangeria sana ekero twaroche abanyagitari rimo, togatebiwa ng'a officially omo omo omokwerende orenge ororo omogavana Nyagarama nache koyeigora ofisari. Tachi gocha, egaikera mpaka agasira, abande bagasoera ororo abwo bare obo niga Nyaribono are, and the Gisesa omo MCA, ntwana komorora, things are failing, ekiagera nonye twabaroche richikura. Abariki amang'ana korwa ase ensemo ya Kisii na Nyamira nigo rituko ria rero bagendete konyora esemi igoro ya buna bagokwanera igoro y'abasaiti amo nekiombe ekemo ekio gekorokwa ng'a Witness Projection Agency ime y'omochie obosongo ase ensemo eri ya Nyankongo. Nigo gati ya baria baikerana ase ase ensemo eyio nabariki baito b'amang'ana ase ensemo ya Getembe TV na Getembe FM. Even this stealing, and we don't take somebody who has stolen, but we started, we take the thief. But in general, we are targeting organized crime so that we end up impunity. Remember what happened in Mpeketoni, where criminals come and massacre the entire village. Remember? Yes. At that level, we come in, we end that impunity. We get to know the gist of the matter, what happened. So, heard of Our witnesses use pseudonyms. Unapata witness anasema PW2, PW4. Umeona hiyo kotini? Eh, but kwa sababu hiyo ni common, sometimes we go extra mile so that we don't want to erase. Nigo obotuko bogokiera rero ensemo ye University ya Nairobi yabagekobwata omorero gakwenekia eng'ana eywo omo Vice Chancellor bwa esukuru eywo Francis Mula niga eneke eng'ana eywo boigo ase atebire eki kiairera omorero oywo nkeraba gekomanyekana. The fire was intense and consumed the two structures, that is the senior common room and the chancellor's parlor. We cannot speculate on the cause of the fire, but of course that place houses two restaurants and they have kitchen, which normally would have cooking, basically cooking facilities, and you know, cooking is normally done by fire. So we cannot speculate, but the presence of the two kitchens could have also of course contributed. But there are government agencies that do that. We have informed them and once they come, they will commence and we'll be able basically to assess the, the damage. Of course, there is structural damage. It was aggravated by the carpets, you know, the, in the, the, on the floor, and then of course the ceiling. All of those are wooden structures which basically were consumed by the fire and basically could have contributed to the acceleration. And as I said, these are very old structures from around 19. Ayio nayande amange nochikonyanyora chikoraga chinsa ibere na chinsa inye chia botuko, nakoganeirie oborigereria obuya ase emeroberio ende ekobwatia gwenge na inche Julie Kerubo norio eneke muna chibicha na eriogi ngogoikera chire ase enchera y'oboikeranu nigo engekorokwa Kevin Ongeri boigo orio eneke orio orenge ase chinsemo chi'ebimanyererio nigo enkorokwa Wilson Makori. Nilan Hub neyemo ye chiduka echio chikoonia ebinto bigotumeka ase service naboigo ase enyomba yao, yaani furnitures, ase rigori ria mobuko, ebio bikomenya ase egeka. Ase chinsemo chia living room mbabwate chi throw pillows echio chire chie ching'encho ao ao. Naboigo ne chikala ao ao mbabwate recliner sofa sets, echio oraonchorane buna okogania kwao kore. Nkonya bare fabric sofa sets, echio chire chie chi seven seater, naboigo ne chie chi six seater, echio chire chie chirangi ne chidesign ao ao. Nkonya bare marble and glass top adjustable TV stands, echio oratumeke ase okobeka etibi yao buya. Ase chinsemo chia coffee tables, nkonya bare wooden coffee tables, Mbabwate glass top coffee table, nkonya bare marble top coffee tables, egati y'echinde chinyinge. Ase chinsemo chia dining room mbabwate dining table, naboigo ne chiset korwa ase emete ya mahogany, echio chire chie chi six seater, naboigo ne chi eight seater.